Bu neye yarıyor? Cevizin iç perdesi bu. İç perdesi. Evet. Neye yarıyor? Valla benim bildiğim kadarıyla öksürüyor. Bravo. Öksürüğü Ciğerler olanlar, temizlenir. Evet. ciğerde sıkıntısı olanlar, astım olanlar Allah'ın bir mucizesi. Evet. Ne yapacağız şimdi? Yaklaşık 1 bardak kadar su koyacağız. Abla tut şunu şöyle. Şöyle bir cezveye 2 bardak su koyacağız şöyle. Kaynamış su koyuyoruz ki işimiz çabuk olsun diye. 2 bardak suyun içine abla 5 tane kadar böyle cevizin perdesini koyacağız bak 5 tane. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi buna yaklaşık şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kekik atacağız. Maşukiye'de bulduk çok güzel dağ kekiği. Bir tatlı kaşığı kadar da kekik attık.